Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rukmono Budi Utomo, SSI MSc dan merupakan tutor online untuk metode penelitian semester genap 2025-26. Nah, kemudian untuk sesi sekarang ini terkait dengan eh, draft ya proposal yang sudah siap untuk diunggah lagi ke tugas yang terakhir. Kemudian juga dilakukan cek cek untuk keaslian ya untuk proposal dan ya dilakukan untuk eh, tutor online ya untuk di sesi sekarang ini. Terima kasih.